Macilo ma obino i yub bota, kwano bota kany ma lwak ki ma lubbe ki peko ma onongo wabedo kwede ci nongo watye kwede. An kilwongo nya ni Akana James Emmanuel Obala. Iya yom tutwal ka ce lwak me Acholi nyo Uganda po pi omegiwa ki lumegiwa ma kwo gurweny i bota i kare mukato angec ma olobbe ki peko pa adwi LRA ma obino ci limme. Cwinywa cwer bat ka dong wiwa po kuman ma wanongo ni lobo mapat pat dok Uganda onongo po pi litino wa eni nongo at least miyo cwinywa ni manok. Atye ki tam manok ma aromo waco ni pi lwak me Acholi ki lwak ma kumalo me Uganda. Gin ma pire tek en aye ni ribbe gin ma pire tek. Ka ce wabino nywako wiwa po jami macalo kitedo ma tye ka timme ma otimme kare mukene ni wiwa po pi lutinowa pi likwayiwa pe yot. An mwakana pyeraryo aryo ka obedo apo pi gin mo tyen lokke ni nyuto ni wan pe piwa cwinywa cwer pi jami mukato angec an pi jo mukato angec ma kwo gurwenyo nongo pigi tek botwa. Dong amito akwany kare man me wacone bene atir bot lutela mapatpat ma tye i Acholi Sub-Region ki kumalo me Uganda bot wodi kacel ki lutela dini kacel ki politician mapatpat ento ni jami macalo kite-ni pire tek botwa wan Acholi pien wan gin ma pire tek botwa aye kumalo me Uganda wiwa po pi kaki dok piwa tek pi kakawa dong gin ma pire tek ma aromo wacone en aye ni waribbe ribbe ma kodi kuman wabedo ka ribbe kare mapol apwoyo matek tutwal dul me TV mapatpat gubedo ka bino ginywako kwedwa kany po pi lumegiwa ki lumegiwa ma onongo pe nyuto ni cwinywu bene cwer dok par bene tye Lagudo cwiny macalo kit alego ni omedde kwedwa radio station kacel ki TV mapatpat ma tye kumalo me Uganda ma gibino ginywako kwedwa kare ki kare i peko macalo kuman. An pwoyo mada pe ki lok mapol bot me polo. Pwoyo matek omego. Yes, apwoyo matek jo ma tye ka winya ki dong jo ma tye ka nena weng. Aniang kilwongo ni James Kitega. Can watye ka Achulu, watye ka lwoko tipo pa jo ma yang guto, ma yang dwi LRA onekogi. So tin aye obedo nino dwe 22 me dwe me apar mwaka alip aryo ki 24. So tin an macalo Kitega comment ma an amiyo en ni gin ma poyo wiwa con kare ma yang macalo wan obulu ma onongo pe wangeyo so dwoko wiwa cen weko wabedo ka tamo jami ma yam otimme ki bene konyowa rac pa lweny tye nini nyo rac pa timo bal tye nini so weko ka watye ka dongo wadongo ki bulu bulu dongo bulu makwiri pe dok ka lweny mo ocakke calo Iran tye ka celo Icrael gi Icrael bene tye ka celo Iran. Icrael bene tye ka celo Iran gi onyo iwinyo ni Ukraine tye ka celo Russia so wan pe wamito wadok i kit gin eni pien kelo awano botwa macalo wan bulu matitino so comment man atamo ni ami eno apwoyo Apwoyo matek ladit.